tayo, tatayo amin nga umili, nanday amin iteri. Biyaya ni Diyos na nasuni, tuyaldaan amili. Daytoy ti alta, na inaramid ti ako. Umay kayo, nagragsak tayo. Rogyan tayo dahil tiya panagrambak tayo. Itinagan ti Ama, kinti Anak, kinti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamit ka. Kakabsat na tipon-tipon tayo, itagundaway, iti may sa apanggep. Ti panangrambak tayo, ti ayan-ayat da Dominic ni Richelle. Kayat da apasantuan da ito'y apanagdinada, kayat da nga awaten da ito'y nadaeg a misteryo, sakramento, ti panagasawa. Magipagkararag tayo kadakwada, makidanggay tayo kadakwada. Pasandipan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag nga agnanayon. Intay dayo ti Diyos, babanti pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti pangatwan. Wanain bakti panagnak na temda, ibunan nagdaka, itanok daka, pagbaban daka, daydaya, wenda ka, agyaman kamken ka, gapuiti daing daklan. Gloria iti Diyos, iti pangatwan. Apo Diyos na ilangit ang hari, Diyos Ama, aman na ka balik namin, ket sika pumiyan Yesu Kristo, bukto nganak ni Diyos na Apo, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti pangatwan. Sikaman ikaw, kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Amang ikaw, kadagiti basbasol ti lubong,
pangatwa. Yang tagay sisikahu Jesu Kristo tinasantuan. Siksikati ako, siksikati kangatwa. Ititipuy ang Espiritu Santo. Iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, pinagbalin mo anasantuan a misteryo ti singgalot ti panagasawa, ket iladawan na ti panagayat ni Kristo iti iglesia na. Timodem kadday ti panangidawdawat mi kada Dominic ken Riciel. Sitatalek daken ka, ket sitatalek damet iti maysa ken maysa amang pasingked ita nga aldaw ti panaginnayat da. Aramidem ko mga iti amin na panagbiagda, paniknikan danto dayta nga ayat. Dawatin mi daytoy gapo ken Apo Meso Kristo, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awanting gana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Tobias. Idi is isudan iti nakarekep a kwarto. Bingmangon ni Tobias, ket kinunana iti asawa na. Bumangon ka patget nga asawa, agkararagta iti apo, ti panangaasin na ket ilisin na ta iti peggad. Bimangon ni Sara ket nagkararagda iti panalaknib ti Diyos kadakwada. Kastoy ti kararag ni Tobias. O Diyos, dagiti kapuunan mi, may kari amay tanok ka. Madaydayaw kuma tinagan mo, iti agnanayon nga awan inggana. Iti imatang ti amin at parswam, iti langit ken ditoy daga. Pinarswam ni Adan, ket inted mo ken kuana ni Eva nga asawa na, nga agpaay a katulungan ken kabadang na. Nagtaw ti pulit ti tao kadakwada, takinunam, saan anasaya at ti lalaki nga is-isuna. Mga ramidak ti kadwana a kaarangina apo. Pinilik ni Sara, gapu iti natakneng apanggep, saan agapu iti derrep. Kasyan na kami kuma iti ipalubos mo nga agbiag kami, agingga iti kinalakay ken kinabakit mi. Sangsang kamay sa akinuna. Amen. Napan naturog dagiti aggasawa, kalpasan ti panagkararagda. Ti sao ti apo. Ti kaasi ti apo punwen na toy daga. Naragsak ti nasyon at ti apo ti Diyos na. Wen naragsak dagiti pinili na nga agpaay ken kuana. Ti kaasi ti apo. Salwadam ti apo dagiti agbuteng ken kuana. Wen salwadan na dagiti agtalek iti di agbalbaliw nga ayat na. Isaad tayo ti apo, tinamnama tayo, iso timang tulong ken bang salaknib kada tayo. Naragsak tayo gapu ken kuana, agtalek tayo iti nasantuan anagan na. Uapo adda kuma kada kami ti di agbalbaliw nga ayat mo, kas iti kaadda tinamnama mi ken ka. Maibasa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Colossias. Daytoy dagiti tattao ti Dios, inayat ken pinili kayo ako kuana. Ngarod ikawesyo ti kinamanangaasi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet ken kinaanos. Agiin nanos ken agpipinakawan kayo no adda pagkurangan ti maysa iti sabali. Masapul nga agpipinakawan kayo, kas iti panagpakawan ti apo kada kayo. Ket kadagitoy amin, inayon niyo ti ayat,
ama magsinggalot anay iti iso amin. Tital na nga ited ni Kristo, ti agturay kuma kadagiti pusoyo. Tadaytoy tinangawisan ti Diyos kada kayo, iti maysa abagi. Kanayon kuma nga agyaman kayo, agtalay na ed kuma kadagiti pusoyo ti mensahe ni Kristo, iti amin a kinabaknang na. Agsisinuro ken agbibinalakad kayo iti amin a kinasirib. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno kinainspirituan a kanta, anapno iti pusoyo ti panagyaman iti Dios. Ngarod, amin nga aramiden ken sawenyo, aramiden yo itinaga ni Apo Jesus. Agyaman kayo ti Dios Ama, babaen ken kuana. Ti sao ti Apo. Iti puso intay luktan, kadagiti balikan sa nasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Katayo nga nagtiyama, hintay dumnge tatal na, panagkay-kay sa ipakita, isumaris ay nga anak na. iti puso hintay luktan, kadagiti balika sa nasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo, Basta kumamet ken ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo, kasinsurat ni San Juan. Gloria ti maypay ken ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, daytoy ti bilin ko. Agiin nayat kayo akas ti panagayat ko kada kayo. Ti katanukan nga ayat nga ipakita ti maysa a tao, iso ti panangipaay na ti biyag na para kadagiti gagayem na. Da kayo dagiti gagayem ko nutong palin yo ti ibilin ko. Saanin nga adipen ti panangawag ko kada kayo, ta saan nga ammo ti adipen ti araramidan ti Apo na. Ngem awagan kayo iti gagayem. Ta impakaamok kada kayo ti amin anangeg ko ken amak. Saan ada kayo tinangpili kanyak, no di ket siyak tinangpili kada kayo. Dinutukan kayo amapan ken agbunga iti ado. Ket manayon kuma ti bungayo. Iti kasta ited ti ama kada kayo ti anyaman adawaten nyo ken kuana itinagan ko. Daytoy nga rod ti bilin ko kada kayo, agiin nayat kayo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Tagtugaw tayo. Good morning. Good morning, Dominic. Good morning, Risial. Pinili yu dayto nga aldaw nga panangawat yu ti sakramento. Laglagi pa nyo dayto awatin nyo sakramento. Anya ti duma na no agkasar iti sibil ken other denominations. Anya ti nagdumaan na. No nagkasar iti sabali nga pamati other denominations ti simbaan i-consider na latta nga sibil ni munisipyo ni judge uno anyaman. Anya ti nagdumaan na daytoy. Ti kanyada sibil amin-amin nga nagkasar ti sabali in the eyes of the people. Mabalin yon nga agdin na as husband and wife. No kumano dagiti kultura to'y inya naganan kakabsat adda tulagan dagiti panglakayon kunada no pandagamin palpalubusan ita medyo interior din na nadaydaya nga parte tayo. Tulagan dagiti lalakay nga agdin nan dijay lalaki ken babae uray no awampay ti right age da. Ti imatang ti tao, at dalakit sindada nga na parte, nagungik. Mayaten, awaten dan nga kas-agasawa. Dijay tulag ko na dijay, tungtungan ti lalakay ko na dijay. Iti sibil met,
Iti imatang ti tattao, pinirmaan ni mayor, ni judge, ng iti attorney, mabalinan iti imatang ti tao, mabaling kayon nga agdin na, nga agasawa. Kas di matla ang equivalent na kadagitay sa bali nga pamati. No ti simbaan ti agsasao, ngamda tayo haan. Haan laeng nga iti imatang dagiti tattao, nga mabalin yon ti agdin na nga agasawa, no di iti imatang ti Diyos. That is why, no nagkasar iti civil di agasawa, i-encourage lahat ti simbaan nga mabendisyonan agkasar iti simbaan. Taapaya sakramento. Haan lang nga iti imatang ti tao, iti imatang ti Diyos. Taiso na tinangilungalong ti sakramento. So we have 7 sacraments: baptism, bunyag, konperma, panagkonpesar, nasantuan a misa, pananglana ti masakit, orden ti kinapadi, dakam nga papadi ken diakono ken obispo, plus panagasawa. No kas ano katanok di pan naka-orden ni papadi, kas tamot ti katanok daytoy asawa yo tata, daytoy panagdinna yo tata. No kas ano katanok di panagkonperma di ubing, panagbunyag ni ubing, kas tamot katanok daytoy awaten yo tata. Ta sakramento nga rod. Isu di iti imatang ti tao ken imatang ti Dios, mapalubusan kayo nga agasawa ta sakramento daytoy. Anya ti gol na ti panagasawa. Adu ti misconception tayon ti panagkakasartatan. Kunada ito'y dumaya, kasar is the sacrament. Buda kunada, ada dito Buda, dito agpabuda kayo, agsasala kayo, adun sa amo ti dancer di rabi ay, ado ti dancer di rabi ay, ginagaraman dagita ninungan, gaya sigurado, tanod kada kapitan nga tan nga, agdumdumugan ka, alisala ka, dagita nga danceran, kakaasid nga mabinna-binna. Buda ko na tayo DJ, DJ social gathering, DJ ko panagpapabuda, panagparuwad, panagpakan, panagyawid ti karne, Buda DJ. Buda ko na tayo. Ngam ti kasar, daytoy. No daduma, i-identify tayo, di Buda, kindi ya kasar. Isang unuhaan nga mo ay makabuda, mapangkayo pa'y agpatanaw, amuyo ti patanaw. Surusurutan lat na mamartek mo di ya patanaw. Ngam haan, ti importante na daytoy, haan, adu kami ti misconception tayon, ti kasar kanya tayon ka, dayta bado na nga nakaatidog, kakaasi dayta mangguyguyod, ore lamay itubtublak mo, ti kaatidog ti bado na, ta make up mo, kada kurimatmat mo nga the second floor na, kada anya dagita, nakatakapal amin, ti mo prinoblema yung kada gita bado, agraman badot abay, kada numano maparte, nagbasit mo ti sidayo, nagadumo maiyawid. Dagijay mo ngamin, ngam tata, ag-concentrate kayo, Dominic, ken Richel, daytoy sakramento tata. The exchange of consent, di panagkinariyo, di panangawat yo iti tunggal maysa, dayta ti kapapatgan akapaset ti panagasawa yo. Naan nga amin, dagita picture yo, dagita video yo nga maaramid yo, ipos yon tomat, ag-like tomat, dagita chismosa, alam makipag-like kak to, tamno, awang gama, damat ko ayo. Naka-live kayo pa, yung adumat ag-like dita, mayat-mat, di social acceptance na, di social dimension na, ngam tatalaglagi po nyo, dahito'y panagkinariyo tatangakas agasawa, iso ti kapapatgan. Dahito'y sakramento tata, iso kapapatgan. Anya ti preparation na dahito'y nga sakramento nga awatin nyo. Apay nga nakapatpatag, iso dayjay nagkonpesar kayo. Taapaya, masapol nga awatin nyo dahito'y sakramento, asidadalos. Uray na ilawan yun tinagkaidda, uray na ilawan yun nakabasol kayon, tatay sakbay timisa, nagkonpesar kayo, taawatin nyo, nga da kayo tatangagundaway, nakadaldalos ni Dominic, nadalos ni Richel. Tapinakawan nga umuna ti Diyos. Dahil ti kapapatgan nga panagisagana ti kasar. Katataawatin nyo dito, anya ti gol tayo. Gapot agkalay sa kayo, iti matang ti Diyos, anya ti gol tayo. Perfect marriage? Awan. Dominic, awan. Richel, haan nyo mabirukan, ti perfect nga panagasawa, married life, perfect nga married life, dito'y lubong, awan, at dayjay langit. Awan ito'y.
Nga mabalinyo, uray nohan nga perpekto dayta panagasawa yo, mabalinyo nga agbiag ana santo, mabalinyo ti agbiag ana pudno iti tunggal maysa. Hanna kayat nga sa una perpekan ka, hangkay pulos nga agap apa, imposible dayta hanga us-us to akararag dayta. Adda kinasar ko. Napangangkam na kipangan habang ur-urayon mi dagita nakadado nga pila ti pandangan. Nagsaod yung may isang aninang, jak amo no taga San Tiburcio day taoy. Kunana, ti kararag ko, kada kayo, nga agasawa, anak ko, kunana, haangkay ko mapulos nga agap apa. Ni Urila nagliteng dila payag ko. Nakabiro kam ti agasawa nga han nga nagapa nga pulos. Umulda nga ta iso. Nga mauray pay dalat tama nga, jak amo no kasano apa umul, kindadil nga tan alatan. At daya, ang kada kayo, sino tinagasawad to nga pulos nga nagapa? Apa ka, jesao, haan mat nga dahito to the point mga pinalapal, aklokin, badang hamutin Haan, imposible dahi dyan. Addan tulat ta saan nyo apag kinaawatan. Nga mabalin nyo ti agpinpin na kawan. Addan tulat ta tumangsit. No tumangsit ni adagundaway nga tumangsit ni Rachel Dominic agpakumbaba ka tati babae sa bali panunot da agkat katawa tatta inton madamdama jak amo ada tililing da agkat katawa tatta madamdama agbaliwen ada swing mode ti babae nga kunada iso dalaeng ti makai-explain hantay maawatan lalaki. Ta iso ti biological mga structure biological basta nayom jak amo explain diya kasta ti babae ada swing mood na mayat tata inton madamdama agbaliw akseptarum diya yung Dominic si kamot Rachel akseptarum mo niya ti lalaki nagtrabaho ti lalaki no taltalon sigurado arteg data maturog ka tarwar ko nang gaming kanto mula sipot-sipotan na baka nga umang angasan. Haan diya, kaya nga sa uwan, adda pagkurangan ti tunggal may sa, nga mabalin nyo ti agbiag ana santuan. Anya diya, idato nyo kini Apo Diyos, kunak manen, uray no kas ano ka simple karigat ti biag, no, adda ni Apo Diyos ita pamilya, no mataraken nyo nga nasaya at dagita anak yo, adda nasaya at nga kananakem da, awan dua-dua, aga successful da ita pamilya. Ti successful a pamilyahan nga makita, haan nga maibasar iti kita, no kas ano kadakkel ti kita. Haan nga ti successful nga pamilya ka, no kas ano ti kaadu ti lugan. Kada kadakkel ti balay. Tanagadumot ti kasdi ti balay na Puerto de los Buenos, nagadayumot ti na ti tunggal maysa. Nagadumot ti kasdi nga haanda mo agririn nespeto. Ti successful a pamilya ure na simple no nagaburan kunana ni San Pablo ikawusyo ti kinamanang nga asi kinaimbag kinapakumbaba kinasingpot kinaanos successful dayta a pamilya ado dagiti pampamilya nga adda ti aglawlaw tayo nga ure na simple adda rin nespeto adda innanos adda innayat sigurado mayat ti masabayan na dijay. Uray mo no kunak nga nga sanikwayo amin nga sanikwa no agluluan tumo ladji maysa awan ti mama ay na. Agpinod no aginnanos kayo. Nagpigsa ti sulisog ti aga-asawa tatta. Nagbilag. Dapat agasawa, agkatrabahuan da, nagsimswap da, inala na ni bakat na, inala na mo ni bakat na, literal nga nagsinuka da, alaam ni bakat kumpare na umakon, uwang nga rod mo to, ni bakat mo, diyak mo, no niya nga oras ti, ni kapitana mo na siguro, no niya nga oras nga nagbinagkat da bado. Kamayatan da jayan, nakakunamo naghamulalaan tabado na, anta databado na pagbado, diyak mo, nagkasize damat. Agraman toothbrush siguro nagsinukat da pa yan. Nagdakkel ti sulisog ti agasawa, haan, isuntumat lang nga iso. Uray no ko nam nga nauma ka, bumero ka, isuntumat lang nga iso. Uray niya kung kunayo. No nagbalin ka nga loyal, nagbalin ka nga napudno di umuna, awan failure na dayta. Kakunak, di familia, iso ti training ground, tinasaya at atao. Paggapuan tinasaya at atao, nasaya at panagnaknakam na pamilya.
Paggapuan ti korimaong ken kabuubuteng a tao, di unag ti pamilya. Iso nga ipakpakaasik kada kayo, kinikarkararagang kayo Dominic ken Riciel nga dayti pamilyayo, dayti aramidan tayo sakramento, tumaudan kumaati pagwadan a tao, hadda pa nagnaknakem na itigimong tayo. Haan tayo ang atarigagayan nga isudan to ti problema ti sumaruno nga haan a. Dahil ati tarigagayan tayo. Kas ano ti panangaramid yun dito. Iso dito ikawusyo ko na ni San Pablo. Kinamanang nga asi, kinamanagayat, kinapakumbaba, nasingpet, kinaanos. No dahita ti mariri na di ubing, iji unag ti pagtaengan, awan dua-dua, isumat ti aramidan da. Ngam no di ubing ka maululbod, iji unag ti balay, haam ng kay nga hangkay ton nga agsaludsod, no apay nga kabailan nanto ti agulbod itigimong. So nga dahil ti tarigagayan nyo kuma. Ala kada kayo mat nga naganak, ninong kadaninang may makikaysa kadagito yung agasawa, ikararagan tayo ida. Tulungan tayo ida, nga mang patanor itinasaya at nga tao para itigimong tayo. Takasapulan tayo una yun, tinalalaing nga mangidaulo. Kasapulan tayo launa yun, dagiti henerasyon nga mapagtalkan ta nakabuubuteng, dagiti henerasyon tayo tata, nohaan nga maalwadan. Kitaan nyo pa'y mapaspasamakan at ipagilyan tayo. Kitaan nyo mapaspasamak ti lubungan. Number 1 nga amok pampanunutak nga solusyon na dayta ka, no maawawanan ni Apo Diyos, iti pamilya, iti gimong, iso dayta agwara. Kitaan nyo ti mapaspasamak ita eran kadakwan. Uray magkanya tayo. Relihiyoso mo, dagiti adda di gobyerno tayo nga, dadumahang mga isuki di amin ngam apaya, into no nakapsot di pamati kini Apo Diyos, maabak iso di agbalin nga, kabubuteng itigimong, mangi agbalin nga, haanan nga asset no di liability tigimong tayo. Iso nga dayto iti pakpakaasik, Dominic ken Riciel, kenda kayo nga nanganak, kada naganak, tulungan tayo idang agkararag kayo, tapno daytoy buuan nyo nga pamilya, pangnamnamaan itigimong tayo, sapay kumatada kayo, uray no kasano kasimple, uray no kasano ti estado ti panagbiag tayo, no adda ni Apo Diyos ita nga pamilya, awan dua-dua, haan nga mawara. No adda galad ni Apo Diyos ita nga pamilya, awan dua-dua na saya at ti pagturungan na. Itangarod nga gundaway kakabsat, danggayan tayo da Dominic ken Riciel, nga mangawat ti sakramento ti panagkalaysa, maidawat dagiti parents da naganak ken dagiti principal sponsor, ta umay kayo ti abay da kayo nga sponsor, agtader kayo dita tugawyo, aramiden tayo ti panagkalaysa da Dominic ken Riciel, tumakder kayo. Dagiti naganak da Dominic ken Riciel, umay kayo dito abay na apo. Ito principal sponsor, ito dalikodan, dagayo nga da sponsor, agtader kayo tayan nyo. Masasidag kayo. Dominic ken Riciel, ita nga aldaw imay kay dito itapno patalgadan yu ti panaginayat yu babaen ti agnanayon asing galot ti saklang ti iglesia, ipanamnamak ti panangidawdawat daytoy agimong kada kayo, tapno ti Dios iburay na kumatinabuslon a pamendisyon ken panulong na kada kayo, amang tungpal kadagiti annungen ti kasasaad ana asawaan, da kayo met kakabsat nang runa kada kayo nga naganak ken manganak, dawatek kada kayo tatarabayin nyo kumaida babaen ti karkararagyo ket awatin nyo ida akas baro asa nga pagasawaan iti sidong tina Christian wan agimong tayo sungbatan nyo nga rod si pupod na dagiti nga saludsod Dominic ken Riciel. Riciel, imay kamit laing diti asibubulos tanakem mo tapno ising galot mo iti panagayat ken panagserbi iti asawa. When Apo. Dominic, imay kamit laing diti asibubulos tanakem mo tapno ising galot mo tabagim iti panagayat ken panagserbi iti asawa. Wena po. Dominic ken Riciel, sidadaan kay laing adwa amang isuron to kadagiti anak nga ited ti Dios kada kayo tapno nasingpet danto a Kristiyano. Wena po. When Apo. Yan tangay kahit yu ti agkalaysa, idisumpay la dayta sabong mo. Nagsinango kayo, ginigyan kayo ti ima. Kanawan, nagkinuros. Hasta. Iyab kasyo ti panggapyo,
iti saklang ti iglesia na, babaan di pa nang songbatyo kadag ito'y asaludsod. Rachel, kaya't mamatlang nga kadwam kin asawam ni Dominic, babaan da ito'y aseremonya, kas mayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wen na po. Iyawat mamatlang tabagim ken kwa na akadwa na ken asawa na. Wen na po. Awatim matlaang akadwam ken asawam. Wen na po. Dominic, kaya't mo matlang akadwam kin asawam ni Rachel, babaan da ti aseremonya kas mayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matlaang tabagim ken kwa na akadwa na ken asawa na. Wena po. Awatim matlaang akadwam ken asawam. Wena po. O apo mi a Dios, O apo mi a Diyos, ipaayo mo kadi, ipaay mo kadi, amanipod kita nga aldaw, amanipod itangal daw, ti puso ken kararwami, ti puso ken kararwami, at kay kaysada iti amin abanak, at kay kaysada ti amin nga banag, pagrigatan man wenno pagimbagan, pagrigatan man wenno pagimbagan, kinabaknang man wenno kinapanglaw, kinabaknang man wenno kinapanglaw, sakit man wenno salunat, Sakit man wenno sa lunat. aginggat di nakampag sinain ni patay. Aginggat din nakampag sinain ni patay. Ket itada kay amin nga dito ay saksyan nyo asyak, babaan ti turay ti iglesia, patalgedak ket bendisyonak dahi ti asinggalot ti panagasawa, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Bendisyonan niyo. Blesan. Bless mo. Bendisyonan tayo dagiti aras kin singsing. Nagpasangog, pasangog. Dagiti nakaawa ganti aras kin singsing. Ito, basta ito. Titulong tayo aday tinagan ti Apo, so nangaramid ti langit kandaga, bendisyonam kad Apo, da Dominic ken Rachel, nga adipin mo kadagiti na anayasan ni kwa dito'y daga iso da aladawan, dagito'y nga aras, kati serbida ko maapangragpat ti agnanayon abiyag, gapo ken Kristo nga Apo mi. Bendisyonam kada apo dagiti asingsing tapno da Dominic ken Rachel amang isingsing kadakwada agtali na edda ko mga agbyag iti sidong tinalagda panaginayat ken kinapudno gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Bendisyonam kada apo daytoy na santuan a Biblia nga naglaon ti sa uti Dios sapay kumata basaen ibiyag ken iburay da Rachel ken ni Dominic gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Alaam Dios singsing ni bako mo. So dito sing-sing na. Rachel, usaram mo ito asingsing. Kastam dati ayat ko. Ken kinapudnok ken ka. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kanigid. Dominic, usaram da ito nga singsing, kastan da ito ayat ko, ken kanapudnok ken ka, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kamu umanay. Nay. Laam di jay ko. Warwari. Relax ka. Nervous ka sama. Pagdadamo ka ngagkasar. Nay laam. Pagdadamo ka sa.
Na, ito ka imay gana. Itayam mo Trisel di ba na? Itayam mo ba na? Ay-ayatek nga asawa. Ay-ayatek nga asawa. Iyawat ko ken ka dagiti nga aras. Iyawat ko kayo kada gito'y nga aras. Kastan dati panangidaton ko. Kastan dati panangidaton ko. Ibagigkan ka. Tibagikkan ka. Pay nga pagimbaga. Ngagpay pagimbagam. Ken ti pamilya. Kenti pamilyata. Tinagan Itinagan ti Ama, kenti Anak, kenti Espiritu Santo. Wen awatak ida. Tid mo na pare. Tid mo amay nagagidul-dulay niya. Kamu ko nasiglat dagiti babae nga agsukain, agraman bre paan. Sigsiglat ti lalaki, agraman ba ina bunang kapag idulinan na. Tapno nga matiliw. Dayta ti sanikwa oray basit no maimaidan umanay. Oray kasano kaado no barayo boy kurang. Ken dayta ti number 1 nga mistress ti agasawa no once nga nangrugi kay nga naglinnem mangan ti kwarta ay ginulbuden mangrugin nga maday nya isong ited mo amen nya si kamot hanggang order ti Shopee nga dumawat pang tubay ito ikamu basait nya nga mga adumot para sigarilyo nga para ti anak mo nya tinulong lang dayta no honest kayo ti sanikwa ang iso ti priority yo sumangpet ngam na isot lati berbero kanyo ti biag yo no awan ni Apo Dios agtaray basta no honest kayo ang lay kalmontan awatin nyo day ni awatin nyo miggan kay nga dua awatin nyo tinasantuan nga Biblia naglaon ti sa uti Dios basaen nyo ibiyag yo iburay yo kadagiti tattao nya dahiti ko matilaglagipin nyo saan nga baybay anti Diyos dagiti anak na nga agtalik keng kuana nya kakabsat mapadayawan na nga mangiparang kada kayo tumakder tay amin iti kabarbaro anak Christian one asa nga pagasawaan the Mr. and Mrs. Dominic and Richelle Bacau ko palakpakan tayo ida congratulations nagsublita tayo tugaw tayo manalan pa rin may maman ala nagparintuman kayo Richelle ken Dominic well dagiti mangsindi ti kandela mangikabil ti belo ken cord aramiden tayo masindyan ti kandela tulungan. Ang kaman tulungan. Yan na, natukul eh. Tumakder tayo amin para ti kararaga sa pasab. Idawdawatan tayo, dagitoy nga nakakaskasar, at ipanagasawa na iladawan, at ipanagkalay sa ni Kristo, kenti iglesia na, ti tunggal panggap ko na tayo, denggan na kamkadi. Idawdawatan tayo ti Iglesia Katolika, ti sangalubungan, dagiti mangi pangulo ken kuana, ken dagiti mangi torturay iti daytoy a Pilipinas. Dawaten mi ken kaapo. Idawdawatan tayo dagiti napanglaw, dagiti masaksakit, ken dagiti matuok, ken marigrigatan. Dawaten mi ken kaapo. Idawtawatan tayo da Rachel ken Dominic. Tapagkaysaen kumati Dios ngagnanayon dagiti puso da. Dawaten mi ken kaapo. Idawdawatan tayo ta ilisi kumati Dios ida kadagiti pagdaksan palaganen na dagiti rigrigat da ken papigsaen na ida iti tiyempo ti sulisog. Dawaten mi ken kaapo. Dawaten tayo tariingan kumati Diyos ti grasya ti sakramento ti panagkasar kadagiti naasawaan nga adda ditoy ita. Dawaten mi ken kaapo.
Kumararag tayo man nakabalin kan agnanayon a Dios, kitaom kad asi dagitoy nga adipen mo, ipaay mo kad kadakwada ti panagtala na edda na pudno ken ka ken iti maysa ken maysa, ket kalpasan ti atiddog ken nasingpet a panagbiag, gungguna amto kad ida ti agnanayon aragsak, agraman dagiti anak dakin mangay ayat kadakwada gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Agtugaw tayo, aramidan tayo ti panagdaton. Sabay kumatamay kari Amay datun ti rabaw ti altar na Daytoy atinapay nga isagot ni ken ka Awan ti dayaw na awan ti libnos na Di amay kari amay datun ti padaya apagdaydayaw mi ken ka. Kumararag tayo kakabsat, amno na tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Nakwawatan na ko ba dagiti daton ka dagiti imam. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kadagitoy daton mi a maipaay kada Dominic ken Richel babaen di pan naripatom pinagkaysam ida bendisyonam kad ida kadagiti amin nga aldaw ti panagbiag daan na asawaan gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken Itag-ayo dagita puspuso yo. kadada na si tatag-ay iti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari ket rumbe. Pudno unay may kari ket rumbeng tumutop ket pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin ket agnanayon a Dios. Tasika intag ay mo ti tao a parso ti kinaimbag mo ket intanok mo iti kastaunay. Tati panagkalay sa tilalaki ken babae imbatim tiladawan ti ayat mo. Pinarsam ti tao gapo iti ayat ket di mo sardayan nga ayaban amang tungpal tilinteg ti panagayat. Tapno iti kasta pakiranudem to ti agnanayon nga ayat mo. Ti panaginnayat ti lalaki ken babae mapasanto iti sidong ti sakramento. Iti panagasawa ket agbalin atanda ti ayat mo. Gapo ken Kristo dagiti kuro dagiti angheles ken dagiti amin asa santos agdaydayaw ken agrukbabda iti gloriam iso adawatin mi nga ipalubos mo kuma nga itimpuyog mi met tinapakurang atimak mi kat kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin a parswa, di langit ken naganap no, iti pakay daydayawam, usana iti kangatwa, madaydayaw ti umay, itinaganti Apo, usana, usana, usana iti kangatwa, usana, usana, usana iti kangatwa. Pudnoon ay Apo, agparintumeng tayo. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan, ti amin akinasanto.
Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtuto ok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo ket tuminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy at kalis uminom kami. Iparangarangni ti ipapatay mo uwapo aging dayti iyay mo. Iti ngarot panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay paay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo pagkay kaysaan na kam kumati Espiritu Santo laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parayrayem tayat na anadyosan laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pempay Apo dagiti kakabsat mi apim mo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria ngay nati Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga magikadwa kam tukad met kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyob ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Intayo mararaw iti Ama, ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Madaydayaw kuman Timagan mo Tumten kuman Tipadayak matumpan kuman Tinatin mo Ito'y dagat akas sa dilangit item kadaghan
Idawdawatan tayo, da Dominican Risiel, itatarugyan dati agbiag an asawaan, tapno kan kanayon tulaeng analagda ti panaginayat da. Nasantuan nga Ama, inaramid mo ti tao aladawam, ket pinarsom ti lalaki ken babae, tapno babaen ti panagkalaysada iti puso ken bagida, matungpal da ti anungenda ditoy abiyag. O Diyos, inaramid mo at ipanaginayat dagiti agasawa iladawan na day di panakitulag mo kadagiti tattaom. Kati parangarang na ti panggep ti ayat mo. Kati ti panakasungpot ti sakramento ti panagkasar. Mailadawan mo ti panagkalay sa ni Kristo ken ti iglesia na. Dawatin mi ti pamindisyon mo kada Dominican Risiel nga adipen mo. Ipaay mo kad apo itatarugyan dati agbiag iti sidong daytoy a sakramento tagpin naraman da kadagiti parabor ta ayat mo. Kati parangarang da iti maysa ken maysa kadakwada ti pakakitaan ti kaaddam ti baet da. Pagbalinam amay maysa tinakem ken puso da. Ipaay mo kad apo tataginayunen danto ti balay abangunen da babaen ti gaget da. Isuro danto kumadagiti anak da iti na Christian wan a panagbiag. Ket isagana da ida ama ikameng iti nailangitan a pamilyam. Bendisyonam kadda iti anak mo a babae ni Risiel tapno na imbag to nga asawa ken ina. Ket taripatwen nanto ti pamilyana iti ayat ken dungo. Bendisyonam dati anak mo a lalaki ni Dominic tapno na napudnon to nga asawa ken naimbag nga ama. Nasantuan nga ama ipaay mo kadi. Tadagitoy nagkalay sa ditoy saklang mo ket kalkalikaguman dati makidaya ti altar mo ditoy daga mapagasatan danto kumamet a makipangan padayam ti padayam sa dilangit gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. O apo mi Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kadagiti basbasol miti mingmingam, no digat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kuma nga adda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Diyos amangikat kadagiti masmasuti sa ngalubungan. Mga asika kada kami. Cordero ni Diyos amangikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan. Mga asika kada kami. Cordero di Diyos amangikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan. Item kada tamang ti kapya. Rintumeng tayo. Adtoy ni Apo Hesus ti Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak ngem ti may salae nga saom mapaimbag tontoy karon.
na, bibiyag na, para kadagiti, gagayan na, mag-iinayat kayo. Kas panagayat ko, kada kayo, na kayo iti gagayan ko, nutumpalan niyo, bibilin ko, sa amin nga adipen, ti awag ko, tain pakamukti amat, kada kayo, agi-inayat kayo. Dahito'y tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo, saan ada kayo, nagpili kanya, nudiket siya, inang pili kada kayo. Dinutukan kayo, mabuhay tiyado, ket manayon kuma, tibungayon, agi-inayat kayo. Dahito'y tibilin ko, panagayat ko, kada kayo, agi-inayat kayo. Dahito'y tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Tumakder tayo. Kumararag tayo. Dawatin mi man nakabalin a Diyos, tati sakripisyo nga indaton mi, kanti komunyon nga inawat mi, palagdain na ti panaginayat, the Dominican Richelle, kasta kumamet, aday ti Eucharistia, ipain na kada kami, apada-pada, tanamaan at tulong mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Dominican Richelle, itata naawat yun ti sakramento ti panagasawa, ipaganit-get ko kada kayo nga agbyag kayo anapudno iti maysa ken maysa. Richelle ay atem ti asawam ket agbyag ka na imbag nga ina ken agtagi balay ket agtalinaed ka iti sidong ti pamati ayat ken kinasingpet. Dominic ay ayatem ti asawam kas ni Kristo ay ayaten na ti iglesia na makipagbiag ka ken kuana iti sidong ti panagbuteng iti Dios. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Dominic ken Richelle agdumog kayo taawaten nyo tinadaega pamindisyon. Sapay kuma tati agnanayon nga ama taginayunan na ti panaginayat yo, tapno umapay kada kayo ti kapyan ni Kristo, ket agtalinaed iti uneg ti balayyo. Amen. Maaddaan kay kuma iti gasat kadagiti anak yo, maliwliwa kay kuma kadagiti gagayem yo, ket si kakapya kay kumalaeng kadagiti amin at tao. Amen. Paniknikan nyo kuma ti panagayat ti Diyos iti lubong, iti kasta dagiti agladladinget ken marigrigat, masarakan da kada kayo ti kaasi, ket si yaman danto, amangawat kada kayo sadyay taeng ti Diyos. Amen. Bendisyonan na kayo kumatiman na kabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasan ti nasanton a misa, ken ti panagkalay sa da Dominic ken Richelle, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo.